Tere! Mina olen Anneli Aia Akadeemiast ja Lilleõru aiast. Meil on maheaed ja meil on permakultuuri aed, ehk me kasutame neid teatud põhimõtteid, millest näiteks üks on see, et kõik on ringluses. Kui sa vaatad oma majapidamist ja oma aeda, siis sa näed, et sul võib jääda köögist ülejääke, neid sa saad komposteerida. Selleks, et siis seda kõdunenud taimejääkides tekinud mulda kasutada oma peenardes või toalilledele. Aga meie aias on veel palju selliseid taimi, millele me võib-olla ei ole osanud oma sellist rolli anda ja nad on sageli meie jaoks sellised tüütud umbrohud. Näiteks on võilill üks selline. Mul on siin korjatud pämbritäis võililli koos juurtega, nende avanenud õitega või nukkudega. Ja võilill on ju sageli just selline taim, mida me oma aias niidame kui tülikat ja tüütud tumbrohtu, sest ta levitab oma seemneid ja järgmisel aastal on teda veel rohkem. Aga samas võilill sisaldab väga palju häid toitaineid, mikro- ja makroelemente, sest ta saab neid mullast. Ta on ju selline jõuline ja tugev taim ja väga vastupidav. Nii et võilill on üks selline taim, keda me saame kasutada oma kultuurtaimede väetamiseks, et anda neile rohkem toitaineid, et ka need viljad või lehed, mida me siis toiduks soovime tarvitada, oleksid nendest rikkalikud ja väärt toiduks meie kehale. Tule Aia Akadeemiasse 16. mail ja räägime täpsemalt.